Giannis den debate, atrobe Giannis den korte. E biaha aki el a kambia di direkshon di Inspekshon di Remedi, manera semper bo sa sa komo hiba nan multiple okashon korte. Despues tabata OM, kaminda akusá mi penalmente ta bende remedi komo suplemento i awor aki ta duana. Den e kaso aki ta bai kontra e duana, den e kaso ei komo e direktor responsabel nos ta bai aki presente yamando e konferensia di prensa aki debí na e situashon ku nos ta enfrentando. Es mas, promé di mart ta hasi eksaktamente 22 aña den korte ku mi a bin promé biaha i inesperadamente despues di 2 aña ku nos a bai den kaso penal kaminda nos a gana ku mi abogado kinan sintá, señor Coffie tabata representá mi den korte penal. No ta nada agradabel sintá den banki akusado awor akusá penalmente pa suplemento i ku nos a bin gana e kasonan ei tambe. Mi no a trese den prensa hopi tempu pasobra mi a haya respet, si ke esun ku a duna mi respet, ora un hende duna mi respet dun'e bek. Si no na mi e no ta haya. P'esei mi no a publiká na den prensa, bo ke sa e sa ku mi ta sinku biaha den korte penal i nos a gana tur i despues nos a demandá pa daño i perhuisio, nos hay'é tambe pasobra mi a wòrdu tratá inkorektamente pa OM e tempu ei. Awe despues di 2 aña nos ta bek den korte, nos tin sitashon un kaso ku a wòrdu entregá, kaso sumario ku nos a sitá pa dia 4 di mei pa 8:30 den korte kontra duana. I semper mi ta keda para ariba, so nan ta eksigí mi bai instrukshon riba ei. Te awe e tabata yama, awor nan a kambia pa IVA. Mi no ta bai den detayes pakiko nan a kambia pa IVA. Pasobra nos tur sa den kiko politica ta draai rond di dje. E tabata yama Inspectie der Geneesmiddelen. Ke men, si, si mi no ta importando un remedi empaketá, kiko mi ta bai hasi na inspekshon di remedi? So te awe nan no tin outoridat pa lei pa disidí kiko ta òf no ta un remedi. E ta kompetensia di e Minister di Salud Públiko en kuestion, e awor aki na turno, señor Oduber. Mientras tanto ku e no apuntá nada komo remedi, komo tal mi ni nadi hasi na e departamento tampoko. Ke men e ora esei ta mi punto ku mi ta para riba dje te ku awe, ta p'esei nos no a pèrdè kaso den korte. So mi ta kòrda biba di memoria un di mi promé kasonan ta ta komishon di lar. Anto ora bo haya e konseho ku nan ta duna den e kaso ei e minister konsepní, e minister konsepní ta keda un konseho p'e. Si e no tuma e desishon e ora bo tin un kaso di korte di lar. Si bo bai stret lar, esaki ta mester otro kos den e kaso aki. Si bo bai stret lar, hues ta di deklará bo no kompetente, paso ku den e kaso ei bo a kanda e paso robes, e ta manda bo lar sak bèk. Anto un di e kaso, un di e kaso di lar ei tabata bisa tekstualmente, òf mi ke men lar komesi, anen ta yam'é, de inspectie der geneesmiddelen is een onbevoegd orgaan. Ke ami ta hasi un onbevoegd orgaan? Kua bevoegdheden e ta bezig ta analisá i disidí kiko ta i kiko no ta un remedi, si e ta e kompetensia di minister, pará den Landverordening op Geneesmiddelenvoorziening, ku ta e lei ku ta bisa tekstualmente solamente Minister di Salud Públiko por apuntá un suplemento komo remedi òf visaversa. Pero e tin ku motiv'é tambe. Di kual ta hiba mi ora ku mi a gana e último kaso di lar ku ta un kaso di apelashon ta bindend. Ke men nan no por apel'é, no konosé lar, no konosé un kasashon, ke men nan tin ku kumpli kuné. Den e kas ei, mi no ni menshoná su nòmber, so e ta daña mi dia. Mi ta kere di hopi hende sa di ken mi ta referí na 2006. Anto e kaso ei, di e sentensia di ta, na Kòrsou por sierto, Hof ta ayabou, anto ta papia tekstualmente di e mesun kos ku mi ta kaba di menshoná. Ke men komo tal, e minister brillante idea e tempu ei, Di nuebe dia despues, apenas, el a disidí ku e ta asina remedi pa lei. Ke men el a trapa riba trias polítiko, manera mi a bisa tempu den konferensia di prensa, el a usa e e trias polítiko den e kas mi sentensianan pa e tapeit pa kanda riba dje. Pasobra e ora ki mas den korto di tempu. Anto a base di esei, mi a keha e tempu di abuso di poder, ku el a desenfoká den un denunsia penal kontra mi riba e suplementonan. Pasobra el a hasi nan remedi pa lei, anto pa lei ora mi ta bendiendo remedi den mi negoshi komo suplemento. Anto pa mustra supuestamente ora e gobierno a kambia, aha, ban pone, ban pone Alex den guera awor ku nan. Ya nos ta aprovecha politikamente, ta nan e ta bringa awor. Den e kaso e minister Visser ku señor Mike Eman komo responsabel pa e gobernashon. Te ora nan ta hari meskos ku tambe Eman a hari tempu ku ami ta ta bringa e otro gobierno. Men laga Alex bringa, anto nos ta gosa politikamente. Dje e pret ke ta bai hasi ku nan. I ami no tin kunes ken ta gobièrnu. Es ku mi si ku mi derecho, laga e ta bon kla pa tur gobièrnu ku tei ku bin, pasobra mi a pasa den kuatro kau, kuatro diferente prome minister kau. Ke men mi tin importá ku bai tambe esun di sinku si mi sobreviví Dios dami mas bida. Pasobra e ta un challenge pa mi bida, mi ta gana di biba mas, no? Awor mi ta biba, di bas tempu mi ta biba aburí. Anto awor aki mi tin motibu di sigui biba. Te ora mi ta, Dios, asina Dios ta bendiciona mi cu mas aña di bida, pasobra pena mi bida pa mi biba aburi, drumi riba un cama, e ta duna un otro hende cu por haci miho uso di e añanan cu e ta duna di extension di bida. Anto e ora ey a hiba nos na cu bay contra wem. Anto e minister den turno, pasobra e ta un regeling nan usa, no ta pa minister di beschikking, ta pa minister regeling. Den e caso e minister salud publico ta apunta nan como remedi, anto e minister husticia tin cu firma. Sino no ta wòrdu afgekondigd. Ke un kos ku no a wòrdu afgekondigd no ta bira lei. Komo tal, e minister tempu ei a e briante idea ku su minister di salud di hustisia ku tin firma huntu kuné a biaha, anto e mes ta ad interim di hustisia, e mes ta minister di salud públiko. E ora ta firma un regel un regeling, tos e mes ta firm'é, e mes ta akte. Anto ora bo pasa un fèstbòl, bo tin ku spera den bèstbòl bo tambe ta bai un. El a biaha no, amo a pasa un fèstbòl e ora. Ma laga minister konserní ku ta esun ku ta remplas'é, defuntu, awe. Anto el a traha loke ta onthef van de wet. E mesun LGV ta duna e minister outoridat di hasi suplemento remedi, e mes un lei ei ta permití e minister konserní, den e kaso ei e ad interim di esun ku a hasi e tempu na 2006. Na 2009 el a nami onthef van de wet. E ta bisa tekstualmente den e LGV. E por duna onthef van de wet aan de derde. Aan de derde significa ami. E eerste ta un dokter, e tweede ta un boticario, como mi no ta ningun di nan dos, pero e derde ta un persona cu tin experiencia riba e materia, anto a base di tur mi aña experiencia ta duna e autoridad pa duna onthef van de wet. Ora nan bay confisca e tempo ey den bond, A base di ki lei nan ta bay konfiská? Ke ta remedi mi ta bendiendo, ata mi ontheffing aki. Mi mi no ta bay pèrdè un kaso penal outomátikamente. Tur e preshon a bin ku e dos minister konserní na e momento ei, señor Visser ku señor Dowers, ta traha un regel nobo. Ku a nase ministerregeling di 2011, 17 di mart. Si Dios a nan mi kos bon, yama memoria. Mará un tratado bilateral entre Reino ku Merka, firmá na Den Haag pa, si mi ta ekiboká, Reina Juliana, 1956, un shete luna promé ku mi a nase, so mi ta nasi na desèmber, ta firmá na mart 25, tratado número 40, 1956. Tratado bilateral entre dos pais ta mas haltu konstitushon di ámbos pais. Muchu peor ainda, remedi ku tur kos tin, ta violando konstitushon. Ke mende violashon di e MR aki ta violashon tratado bilateral. Anto einan mi punto fuerte ta pará. E ta pará tekstualmente pa sinku komponentenan, manera mi abogado ta bisa den mi disputa pasobra el a pasa, pero apuntá komo remedi e tempu ei. Nos ta papiando di efedra, nos ta papiando di yohimbi, nos ta papiando di Saint John's wort, nos ta papiando di melatonin i nos ta papiando di DHEA. Ke men promé konfiskashon a bai na kuatro produkto, por sierto ayera mi a haya. Ku ta bisa tekstualmente den, Dor ku tur kuater idea haya, ami lo mester presentá un sertifikado di benta públiko pa nan kuatro pa kumpli ku e lei di Ministerio Regeling ku ta papia tekstualmente e produkto òf komponente, zelfstandigheden. Zelfstandigheden ta un produkto ku tin ta kontené e sinku komponentenan ku a kai menshoná òf produkto riba su mes, pasobra tin Saint John's riba su mes, melatonin riba su mes, tin DHA riba su mes, tin efedra riba su mes i tin yohimbe riba su mes. Tambe bo tin produktonan ku ta kontené yohimbe. Den e kas e promé kuater konfiskashon ta bai na kuater produkto ku tin DHA den nan. Anto sertifikadamente públiko ku ta mará den MR ta papia tekstualmente ku ta e duana ámtenar ta pidi mi kiko mi ta hasi un di remedi un biaha mas. Pero e broker ku no tabata sa a mand'é tòg einan ke men loke a bai mi no por trèk in. Anto outomátikamente e el a bin apuntá riba e karta komo konseho na e duana ku mi mester sertifikado di benta públiko dor ta kontené, pero ta nan ta esun ku ta pidi mi di kua nan haya. Awor aki nos ta pará den un dilema aki pa bai korte pa algu ku ami nunka tin invershon di remedi p'e, pasobra e produktonan ku ta ku nan tin den bònt wardá, mi no por yama esei konfiská pasobra nan nunka nan laga mi importá pa nan konfiská nan, pero nan den bònt wardá pa ami bai invershon di remedi ku mi ta para riba ku mi no ta bai bou di ningun sirkunstansia. I si mi tin mester sertifikado di benta públiko mes ta pa esunnan ku ta ta esunnan ku a menshoná, pa nada otro. Tin un warehouse den tin un bond bo yama asina. ku tin karganan wantá di mi di kuatro invoice. Den nan un step di mi nieta ku ta wòrdu chantahiá pa us'é komo karnada pa haya su welo dobla pa bai un remedi. Ami no ta dobla pa ningun hende. Si mi nieta ta kere bini mi ke step e ta warda te ora mi hay'é. Pero ami no ta tuma chantahe di ningun hende, ni di la reina ni di rei. Pasobra na momento bo ta usa esei, bo ta violando kinderrecht. Mi no sa si nan sa esei. Anto e ta pista hopi den korte, pasobra e señor Coffie a pone den loke ta e draft kabai, loke bai korte. Mi ta kere esei ta un algo ku ningun hende, ningun gobièrnu por tolerá di empleado públiko. Es mas, mi a presentá e nan, nan no kier ni papia ku mi. Pasobra mi por duna un splikashon detayá, bai ku dokumento. E ta bon di papia ku mi den un han. Esun ku pega e modèl ku ta e e factura control. Anto e ora ei nan nos tin ku papia, ke mi no ta trata hende asina. Dje bierna, dos siman pasá, un siman promé ku bierna santu, mi a bai ku dokumento paso un di produktonan di un otro, di e mesun kompania ku ayer mi a haña otro kuatro, tin melatonina den. Ke mi pa lei mi tin ku duna sertifikado di benta públiko ato. Awor nan a keda kontentu na e tur. Ya, ta pa un mi parese e ta riba tur, e ta bai huntu ku esun. Mi bidi nan traha un p'esei so. Nan a traha tur di loke nan ta bende, 120 produkto. Nan a haña esei. Anto m'a bai pa mustra e inspector di duana e original. Nenga di papia con, supuestamente den reunion. M'a yama varios varios su desk, nan a puntra mi, no, esei ta, m'a bisa nan tal numero ta yama. E, no, esei no ta su numero. Tur hende sa esei ta su numero. Pero esei ta un manera di no enfrenta un problema, pasobra nan sa cu mi e no ta bai. Anto nan ta core pa mi. E bende ora atrobe nan viola mi derecho constitucional. Di nan un departamento di gobierno cu ta empleadonan publico ta nenga di duna servicio na un comerciante y mester duna servicio na cliente tambe cu bay nan. Papiando ken cu ta cu no ta cu dice importa solamente un cos pa su uso. Tambe tin hay servicio nos ta papiando di un departamento di gobierno. Ke men te eynan mi ta bisa e odisea cu ta pasa den den un relato mas cortico cu tabata por.